Sa maayon, kautuhon ngayon mong yatag ka naman, Lord God, karon Lord, ano nga kami, Lord God, tubangan, Lord God, sa lamisa, Lord God, nagkatapok-tapok, Lord God, uban sa pagpasalamat, Lord God, sa dugang nga edad ni Papa Vicky, Lord God, Lord, salamat, Lord, sa good health, protection, guidance sa iyang life, Father God, Lord, nga kani nga panimalay, Lord God, more blessings sa pan-blessings nga moabot, Father God. Salamat, Lord, nga si Papa Pipi, Lord God, tagaan pa rin mo siyang taas na kinabuhi, Lord God. Uban sa iyang partner, o God, nga si Mama, Lord, Father God, Lord, nga healthy, Lord, proteksyonan mo kani nga panimalay, Lord God, uban sa iyong hamili nga dugo, Father God, Lord. Iska na, Lord God, sa food nga nasa mga tubangan. Salamat sa naga-finance, ani Father God, Lord. Sa naghatag, ani Father God, nga more blessings upon blessings, Lord God, na musulod sa ilang pitaka, Father God, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa. Let's eat. Cute pa gyapon.